Kalizaq deuq noeqlar turlar-awq laer, iqnan khawf tiqpov Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq-eu tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Aqdui nae ghoe taq-euq, aqdui nae zmq taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lormav yawhuiq 13 yawzaq 12 mae. Uqbya tawtaw lar-awr nae, uqbya byalar-eu keuvlar-euq mirnae, nan'ghanr ghanrlar-eu keuvlar-euq mirnae, noeqlar turlar-awq laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Hawr-eu yawzanr taf-eu keuka deuq byaerdzae-awq laer aertaq-euq mae. Uqbya byalar keuv-ar-euq mirnae, yawshaef-anr taf-eu keuka deuq dm kar-euq laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu gharduq, aqdui-anr kurkhof laf le-eu gharduq, aryamq paelar-euq mae laer aqdui-anr aer maeqluf garkawv tiqkawv pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae haeqgar Maqtaeq 24-anr Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq-euq gar aqduimaf tiqpov par hawle-awr nae, aryaq nymr nymr-aer par dzawgeuf kar-euq. Aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, heugar Maqtaeq 24 yawzaq 43 nae 44-anr aqduimaf hawngae, aqjox yamawr-eu nga laer ngeur nar, nymrsanr aqgeu ghaq maqkaq, smrkhoeq khoeqlar-eu aryamq siqnya lawnmr-aq, maqyuf ni lof taef-a laer aer-eu mae. Nymrsanr ghaq smrkhoeq khoeqlar-eu aryamq siqnya lawnmr-aq, maqyuf khavni lof taef-a jeq. Smrkhoeq-anr nyaef-eu gharduq, smrkhoeq-anr paf-eu gharduq, smrkhoeq-anr diq-eu gharduq, arlawq. Aerkhawf, smrkhoeq khoeqlar-eu aryamq maqsiq nya baqdanae, nymrsanr ghaq yufkhav taq-euq kaq-anr smrkhoeq khoeqlar-euq mae. Nymrsanr ghaq maqnoeq-aer jawr ngae, nymrsanr ghaq tiqjeq maqsar sawr ni jawr ngae, nymrsanr ghaq yufkhav-euq kaq-anr maqngeur nar khawf, nymrsanr ghaq maqnoeq jawr-eu kaq-anr smrkhoeq khoeqlar-euq mae. Smrkhoeq-aq aqdui mawrmawr tiq jawr maqkhoeqlar. Aqdui maqmawr kaq-anr khoeq nae jav mae arlawq smrkhoeq-aq. Khoerlof durni gaq-eu nyir deuq, yawzaq 44-anr heulof boftaq. Aqjeq mirnae aernar, laeqhmq taq-awr nae lof-awq laer aer-eu mae. Laeqhmq taq-awr nae lof-awq. Aqdui maqngeur nar, nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar, tsawrhaq-euq Zaqmar yaqkale taef-a laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Heu Jarlif lafkhoer byacaevni heulof-aer panmaeq taq. Aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer-aq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae noeqlar-awq turlar-awq laer aerluf mae. Tiqpov-aq nymrsanr tiq ghaq garma dov-aer aryamq tsaqlar-euq baqdanae, yawqha-euq jancoer-eu, yawqha nuima taqcoer-eu zaqkhav tiq ghaq-anr nymr anaeq nae bi lof yaf-euq mae. Nymrsanr ghaq aqgeu yaq-anr ghoflar-eu laer aqyawf maqsiq nya. Uqcif saerghanr ghofkeuv lar-eu law maqsiq, nanrghanr paw ghoflar-eu law maqsiq, uqshawq paw ghofkeuv lar-eu law maqsiq. Ngaq-euq nymrsanr aqgeu yaq-anr ghoflar-eu maqsiq laer, yorlav kavni, beurlav taevni yalof-eu mae. Khoerngae povjawr-aq, nymrsanr ghaq jirbaq dawr yaef-awr, yuqyoe ngeur ngeur-aer nuima maqnoeq-aer pyeuf-aer-awr, mawqloq mawrloq-aer ghae aryamq-anr nymrsanr ghaq ghoflar ngae, ngar ghofkeuv lar ma. Khoerghaq-or heughaq-or, maqngeur nar tafbae-or, maqngeur nar luvnawr-or, nymrsanr ghaq kur ngae, yaqkhav khoerghaq, irkanr anaeq yaf-euq yaqkhav khoerghaq, jirbaq dawr yaef-aer nae gaq-eu baqdanae, maqnoeq-aer gaq-eu baqdanae, maqnoeq-aer pyeuf-eu taq-euq baqdanae, nymrsanr ghaq-anr larghov maqpan naeq-aer nya. Nymrsanr ghaq ghofkeuv lar-euq mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer beurlav taevni, yorlav kavni, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr noeqtmq noeqtmq-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer yawdaef daef gar geufmawf-eu mae. Aqmeq. Teulof-aer jirbaq dawr yaef dawr yaef-aer, yabav dawr yaef dawr yaef-aer, yapir dawr yaef dawr yaef-aer, maqmuiq maqsar jav-eu jeq-anr taef-aer laqkhaq caer caer yawdaef daef gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer tiqpawf maqgeufmawf-a. Iqnan tsawrhaqzaq deuq saflar paw pyawq arnav yufkhav taq-euq nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq gharduq, Miqyaer-euq saqsaqnav gharduq, maqngeur nar uqduq tanqnymr-euq gharduq bif-eu damq-eu laer aer-eu nar, maqbif maqdamq peuq-a tiqpawf-aer lawr. Aerkhawf yawqha yawbyawq zmq-eu laer aernar, Armyav khawf zmq mae-a arlawq. Heu-aq saflar paw pyawq-anr yawkhav taq-eu tiqjeq pyeuf mae. Saflar paw pyawq-anr yawqyaer ngeurlof-eu tiqjeq pyeuf mae. Saflar paw pyawq-anr uqshoe aer lof-aer jirbaq dawryaef-awr maqnoeq maqbav-aer pyeuf-ir taq-euq tiq ghaq lof dur mae arlawq. Aqduimaf yawkhav taq-euq tsawrhaq yawmyaq ghaq aqjox daefluf nga arlawq. Pyurshuir jav duidui mae arlawq. Maq yawkhav-eu deuq-awq jav, yawkhav-eu deuq-awq jav taef-a, pyurshuir jav-eu ghawqmya jawr taef-a arlawq. Aerkhawf pyurshuir jav-eu tsawrhaq tiq ghaq saflar paw pyawq-anr yawkhav taq. Aqjox yawkhav nga. Nymr yawmuiq tsov mae arlawq. Nymr yawmuiq tsov-awr nae yawqha nymr nymr dav dav-eu mae arlawq. Aqjox dav-eu nga. Nymr dav khar dav-eu Miqyaer nuikhanr shir maqngeur-a de. Nymr dav dav nga laer naef kur-awr nae nymr dav dav-eu jav nga. Sanqpaq Miqyaer kur-awr Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq nymr dav dav-eu jav nga. Teumirnae aqduimaf yawdaef daef-eu aqduimaf Kalizaq deuq-aq noeqlar turlar-anr yanq tsaqlar-eu mae. Aqduimaf Kalizaq deuq noeqlar turlar-awr nae yawdaef daef gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqduimaf yawkhav taq-awr-euq tsawrhaq jawr ghae nga. Jirbaq ghawqmya yeur taq-awr nae, yawqha paw yawr ghawqmya yeur taq-awr nae, yawqha-euq maqcawq bawganq deuq kur-awr, jirbaq tiqdaev bidawr-eu mae. Yawqha paw yawr tiqdaev bidawr-eu mae. Dzaq-eu dawr-eu yawkuir aqnymq mawrner saef taq-awr tiqdaev bidzaq-euq mae. Hawr-eu dawqcar car-eu tsawrhaq teumaf kur-awr nae arlawq, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar maqpar ngeur-a. Siqyaq jir-anr taf-eu yawjawf jeq-anr taf-eu dawqcar car gar laqkhaq caer-eu mae. Siqyaq jir-anr taf-eu yawjawf jeq-anr taf-eu dawqcar car car-aer, dawqcar car-eu tsawrhaq kurtaq-awr dawqcar bi car bi car-aer, tiq her bif ghae, nyiq her bif ghae, tiq muir bif ghae, tiq shae bif ghae, yawqha yawbyawq yawqha nuikhanr jirbaq dawryaef taq-awr nae, dawqcar car-eu tsawrhaq kurtaq-awr nae, pyur bif-eu-aq, tiq shae khawf bif-eu mae, tiq muir khawf bif-eu mae, tiq her khawf bif-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-eu gar tiq yar maqbif mawf-a. Tiqdeuq-aq nar tiq her maqbif mawf-a, tiq muir maqbif mawf-a, tiq shae ngar jeq taqpar aer arlawq, tiq shae ngar jeq taqpar aer arlawq. Heu-aq saflar paw pyawq-anr yawq yawkhav byov lef taq-euq tsawrhaq pyeuf mae arlawq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nar noeqlar turlar-awq laer aqdui bae aerluf mae de. Smrkhoeq khoeqlar-eu tsawrhaq aqgeu yaq-anr khoeqlar-eu laer siqnya lawnmr-aq, nymrsanr-aq maqyuf khavni lof taef-a. Aerkhawf smrkhoeq khoeqlar-eu khoerghaq aqgeu yaq-anr khoeqlar maqsiq nya baqdanae, aqyawf maqkhoeqlar teu nar maqkhoeqlar laer noeq nae yufkhav byov kaq-anr smrkhoeq khoeqlar-eu mae. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aqjeq yawf-awr maqoe-a laer, Sanqpaq Yeqsur aqdui jeq maqseuq khawf lafle-a ta laer, arhu ba hae tov maeq mae saqlaq deuq-aq laer, Jarlif jawr-euq mirnae maeqla laer, noeqnoeq-aer yawqha nuinoeq byawq-a caer ghaq-euq mae. Aerkhawf, aqyuif nyir deuq-or, noeqtaq paq-aer dawq tiqdawq aermawf mir-a. Aqcawq mirkhanq-anr pyurshuir jav-eu bawle ghawqmyani jawr mae. Aqdui jawrgar navmaqtser, cawq mirkhanq-anr pyurshuir jav duidui jawr mae. Miqyaer-euq lafkhoer maqyuf khavni uqnoeq noeq-aer noeqlar-aer beular taevni daef-eu tsawrhaq mae. Teumirnae heulof-aer tsawrhaq-anr mawr ngaejawr-aq, arlof nuikhanr-awq shirlar paq-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui paq-aer ghae mae. Arhu ba tiqpov jamaeq gharduq mya lawr. Aqmeqlirkaf mirkhanq-anr-euq company ngar heu, aqduimaf sheuqjov jav ghaq, kawrkev company aer lawr. Kawrkev company arhu yawbae ba-aer tiqpov ngar ja keuv naeq ma lawr. Ardanqbae ngae nar, tserbymr tiqbymr paq mr-a. Or, Miqyaer guiqlanq biflaf, Miqyaer guiqlanq biflaf. Iqnan aqduimaf nar guiqlanq za mawf-eu baqdanae tserbymr tiqbymr mr ngaejawr-aq maqza nya. Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw nuima nae bif-eu tsawrhaq taef-aer guiqlanq za-eu mae. Aqmeq. Aqbyaqhaq guiqlanq zani gharduq noeqtmq-anr tserbymr tiqbymr mr maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw nuinoeq nae tserbymr tiqbymr mr-aq, teumirnae Miqyaer nuikhanr shir-a. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw-awr, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof nuima nae tserbymr tiqbymr mr gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Aqmeqlirkaf mirkhanq-anr-euq sheuqjov jav ghaq janrdov-euq bawle tserbymr tiqbymr mr. Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw lafkhoer tserbymr tiqbymr mr-euq mae. Guiqlanq yamawf baqdanae mr-euq maqngeur-a. Aqbyaqhaq lof dur mae. Tiqhaeq ghae nar Miqyaer guiqlanq biflanq le biflanq le-aer lawq. Teu-eu baqdanae tserbymr smqbymr mr-eu mae. Or, tserbymr tiqbymr, tserbymr mae smqbymr mr khawf, shaq-aer paw-aer maqjav, javlar-eu taef-aer javlar, javlar-eu taef-aer javlar arlawq. Miqyaer guiqlanq bif-eu baqdanae shifbymr par mr-eu mae. Shifbymr par mrlar-euq mae. Khoertaf nar ghoeqbymr par mr-aq jeq laer khawf yagaq mya nymq arlawq. Tserbymr-anr ghoeqbymr par mr-aq jeq laer khawf par yagaq mya arlawq. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoeqbymr bif-awr yawqha tiqbymr taef-aer jaq-eu mirshaq khoertav heulof-aer ghae tsawrhaq povmawr maqawq-a arlawq. Miqyaer-anr gaqdui dui-anr nae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr siqnya duidui-eu tiq ghaq nga laer hawmawr ma nga lawr. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqduimaf Kalizaq deuq jir saflar paw pyawq-anr noeqlar turlar kar-eu. Aqduimaf Kalizaq deuq jir saflar paw pyawq-anr noeqlar turlar kar-eu laer gaq-eu nyir deuq-anr heulof cawq ma. Tiqpov-aq, yawbae ba jar-euq par ja pov ma de, maqya gaq-euq deuq, arlawq, aqcawq mirkhanq-anr sarbaoq baoq ma-anr nae kawrkev sheuqjov jav ghaq tawq-aer laer ir ngae, arlawq, khaqlo loma-anr bae tanq-anr nae sarbaoq khoer tanqpaef mae jeq, arlawq. Sarbaoq tanqpaef baqdanae ircuf anrlar mae jeq, arlawq, ircuf anrlar mae jeq, ircuf sarbaoq-anr bae ircuf danqbyan lar keuvlar mae jeq. Khoerngae povjawr-aq, kawrkev sheuqjov jav ghaq-euq bawle Miqyaer-anr guiqlanq jovsar nga. Miqyaer-or cawba naeqlaf, Miqyaer-or cawba naeqlaf laer, Miqyaer-or laer kakhof naeqlaf laer maqshar-aq jeq, jovsar nga. Sanqpaq Miqyaer-or laer, ngaq-euq ghaq tiqbymr anr taef-a heu-aq laer, nawq-euq ghoeqbymr mae de laer, ngar tiqbymr smr nar nawr ghoeqbymr smr mae de laer Miqyaer-anr guiqlanq heulof shar-aq jeq. Yawtur sar nya arlawq, yaerzanq-anr paq nya guiqlanq shardawq ghae arlawq. Heulof guiqlanq shar-awr nae ghawqmyanr maqkar-ir minav-aer, iqmalavshav-anr nae ngaqshaq saqma tiq mawr tserdov-awr nae, Sanqpaq Miqyaer ngaqshaq saqma tiq mawr khaerdov-awr nae bilar-awr nae, kawrkev sheuqjov jav ghaq bawle-euq sarbaoq-anr mae, khaqlo tawq-anr tawqpaef gar ngaqshaq saqma khoermawr nae tiqpov laer coeqcmq ghae jeq-a. Sanqpaq Miqyaer nae janr-euq arlawq, zanqler paq ghae duidui mae arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr tiqlof jaceuq kar-eu. Ngaqshaq coeqcmq mawr-iq lor laer sawr-aq mawr-aq laer aer paq ghae iqmalavshav-anr caev myae. Aqjox mawr-euq nga. Ircuf maqdanq lar pyeuf-ir-awr nae khoer paw baf-anr ledov nae uqbya byalar-awr haw ngae-aq, ngaqshaq saqma tiq mawr sarbaoq tanqpaef taq gar coeqcmq taq jav mae jeq-a. Miqyaer guiqlanq-anr tiqlof jaceuq kar-eu. Sheuqjov jav ghaq khawf ya anq jir uqtaf, ngaqshaq saqma shaqjir jir paer ya dzaq ghaq siq arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr nav jaceuq paq-aer nga. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw-eu siqnya-eu tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer-aq, yawjeq navluf jaceuq duq taef-aer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf yufkhav yufkhav-aer arlawq, Miqyaer-anr maqbif peuq maqbif peuq-aer, maqdanq peuq maqdanq peuq-aer, tsawrcir cir cir-aer taqbar daef. Nawr pyurshuir armyav jav-euq khawf, Miqyaer-euq lafkhoer tsawrcir cir-eu tsawrhaq-aq, irshaq shaq-eu laer Sanqpaq Miqyaer sawr-eu mae arlawq. Miqyaer-euq lafkhoer irshaq shaq-eu laer, mirtsaq khoertav taef-aer pyur ghawqmya jav nae, mq khoertav Miqyaer lafkhoer, mq khoertav le ngae irshaq shaq nar, ghawqshaq shaq ghae dae nyir deuq. Aerkhawf mirtsaq khoertav irshaq shaq duidui-euq khawf, mq khoertav le ngae smrmuiq muiq nar, Haleluya laer Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq-eu arlawq, nuikhanr shir-eu tiq ghaq ya pyeuf mae arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq garkawv heu-anr aertaq, nawmaf pyurshuir myawqganq mirtsaq khoertav taqpov uiq taq laer, mirtsaq khoertav pov uiq nar smrkawv awq kawvler nya, boeq awq jaqler nya, smrkhoeq awq khoeqler nya laer aer-a. Khoertaef maqngeur. Yawqha-euq pyurshuir myawqganq khar pov uiq taq gar nuima jav jeq. Teumirnae pyurshuir myawqganq mq khoertav pov uiq kar-eu laer heulof-aer-a. Sanqpaq Yeqsur-aq pyurshuir myawqganq mq khoertav pov uiq-awq. Nawq-euq nuima mq khoertav bijav lawq. Nawq-euq nuinoeq mq khoertav bijav lawq. Nawq-euq nuijan mq khoertav taef-aer bijav lawq. Nawr noeq-eu nawr jan-eu khoer mq khoertav taef-aer noeqtsov taq nae yawdaef bidaef lawq laer aerkeuv mawf-eu mae lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali Gawrlawrsaer meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr khawf, Pawrluv heulof-aer ghaq bif mae. Nawmaf mq khoertav, nawmaf-euq tsawrmyanr mq khoertav-aer ba, Sanqpaq Yeqsur nae aer yaftaq gar taef-aer noeqtsov taq-awq laer aer-eu mae lawq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf aqkaq Kalizaq deuq jir yufkhav yufkhav-aer arlawq, Miqyaer-euq gar dawqkawq maqdzawgeuf mawf maqdzawgeuf mawf-aer, guiqlanq maqshar mawf maqshar mawf-aer, maqbif mawf maqbif mawf-aer, maqdamq mawf maqdamq mawf-aer, daef daef-aer jawr aryamq maqpar ngeur mae. Aqjeq mirnae nga, aqda dalar-euq aryamq, aqma malar-euq aryamq, saflar paw pyawq-anr-awq huiqlar gurlar-euq aryamq yabi jav mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf armyav khof khawvlar le laer ngeur nar, yawjeq maqjeq nawr Yeqsur Kali jan hageuf 10 khof byanlar nar, 10 khof ma-ir, nymq-mr zaqdeuq sanqbof 10 khof nar sanqbof armyav dar jawr la? Arlawq, smq dar oeq dar jawr maqnga laq? Sanqbof smq dar oeq dar-euq aryamq mirnae, aqda deuq tserbymr tiqbymr tiq yar dawv nya nar, yaqler deuq jir 10 baf 20 dawv nya lar-euq mae. Arlawq, kae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf 30 byanlar-euq nar, arlawq, nymq-mr-euq sarkaq aqduimaf tsawrhaq deuq 30 byanlar-euq deuq-aq yaqkhawf jawrle-eu mae. Arlawq, tiqdeuq nar, tiqdeuq-aq nar nawr-aq nymrjir maqsar baw khawf jawr taef. Haeq yaqkhawf jawrle-awr nymrjir bawlar, mrjaq khawf dawr nya-eu pyurshuir pov aryamq keuvlar-euq mae. Haeq khoerdeuq-aq tiq her dawv nya lar, tiq muiq dawv nya lar, arlawq, yawqha guiqlanq nae ya nar ya-euq lof-aer ghawqmyani ya-eu deuq ghawqmya tiqshaer ghawf bafnaeq nya lar-euq mae. Arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer uvnoeq uqtur turlar-euq tsawrhaq deuq-aq, tserbymr-anr tiqbymr taef-aer yabif-eu heu-aq, tiqjeq irnmr maqdeuq lar, tiqjeq nuima maqdeuq lar. Aerkhawf saflar ghawqpyawq-anr maqnoeq lar, saflar ghawqpyawq-anr yufkhav taq yufyoer ngeur, arlawq, jirbaq dawryaev taq-anr nae maqnoeq pyeuf-awr yawqha yawsanr ghoflar khawf maqnoeq khoerghaq lof pyeuf nga jawr-aq, arlawq. Nawr guiqlanq armyav ya tiqshaer ya tiqlav ya-euq khawf, 1000 ghawq maqdamq mawf, 100000 ghawq maqdamq mawf-a, arlawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer, arlawq. Teumirnae marmar nar, iqnan dzawgeuf-aq saflar-eu pyawq-anr uqnoeq uqtur turlar-awq laer aer-eu garkawv-anr dzawgeuf jeq pyeuf ma, arlawq. Bif-eu damq-eu uqdzan taq-awr nae dzawgeuf dmr maqngeur. Aqyuif nyir deuq bi ghovshaw mawf-eu baqdanae, arlawq, garkawv heudeuq daeqdzaq-awr nae aerkeuv jeq pyeuf ma laer, aqyuif nyir deuq-anr bisiq ma. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, aqduimaf Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer lar-eu aryamq tsaqlar-euq mae. Miqyaer-euq lafkhoer dawqcar car jaceuq nyalar-eu aryamq tsaqlar-euq mae. Miqyaer yawmuiq-eu garkawv sarkir kaq nyalar-eu aryamq tsaqlar-euq mae. Iqnan mirtsaq khoertav hawghae sher aqduimaf saflar bawr pyawq-anr yufkhav taq-euq, shiqshaq jir bawr pyawq-anr yawnoeq-a, yawyo-a, arlawq. Yaqhaq dawqcar car-eu maqaer, yaqhaq dawqcar car ganrnyae nyae-eu maqaer, arlawq, tivtawv deumaf-anr muiqmuiq-aer ghofdav-eu maqsaq dawr-a tiqpawf-iq. Aerkhawf uqduq tanqnymr-anr le-awr nae Miqyaer yawmuiq garkawv maqngaeq shar. Uqduq tanqnymr le-awr nae Miqyaer-anr tiqbymr dawqcar car-awr maqjaceuq shar. Povka nar, tivtawv deumaf muiq-eu aqjox khawf nyae nyae-aer aqjox-awq teudeuv-aer ghofdav ghofdav-aer, mirtsaq tiqsiq lanr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr bimawr shar-eu mae, arlawq. Aerkhawf uqduq tanqnymr bae yawqha-euq Kalizaq mur khoermyav ghaq taef-euq maeqshi khawf Miqyaer-anr maqjaceuq shar. Aqjeq mirnae nga, saflar paw yufkhav taq-euq baqdanae, Miqyaer yawmuiq-eu dawq maqngaeq shar. Saflar paw yufkhav taq-euq baqdanae. Teumirnae heunavni nar aqyuif nyir deuq ghovshaw nya dur laer jan ma de. Gaq-euq nyir deuq-or, teumirnae iqnan gui ghae-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer boftaq lof-aer, Lormav oeq 13 yaq 12 boftaq lof-aer, uqcif tawtaw le-awr, uqbya tawtaw lar-euq nga. Uqbya tawtaw lar-awr, uqbya byalar-eu keuvlar nga. Uqbya byalar-awr nan'ghaw ghawlar-eu keuvlar-euq nga. Yawzanr taf-eu keuka deuq, yawzanr taf-eu nuinoeq nuidur deuq, yawzanr taf-eu mrjeq sarkawv deuq byaerdzae kar-eu. Yawshaef-anr taf-eu keuka deuq dm-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lar-eu daef daef kar-eu. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof laf le gar noeqtmq noeqtmq-aer daef daef kar-eu laer, muiqdui dui aryamq lafkhoer gaq-euq nyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr, Kalizaq deuq noeqlar turlar-awq laer aer-eu garkawv tafle-awr, tiqghaq lof ja sawr ma, tiqghaq lof-aer ja noeq ja dur ma, tiqghaq lof ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq.